Ini adalah mesin Aikatsu, mesin kartu Aikatsu dari box. Nah, yang kalian butuhkan untuk membuat mesin Aikatsu, jadi kalian harus bikin seperti ini. Kalian harus butuh kartu casual atau kalian punya ID card. Kalian bisa tempel nih untuk 1 player sama 2 player. Ini tombol untuk mainnya. Dan ini jadi kalian pertama kalau mau main bentar ya. Nih kayak gini. Jadi ini taruh kartunya di sini yang asli dari mesinnya biar ini katanya beneran dari mesin. Lalu ini kalian butuh koin. Dan jadi pertama kalian masukkan koinnya. Lalu putar. Ini kan ada kayak botol apa gitu nih. Jadi kalian juga untuk ininya ya, untuk mengambil kartu. Lalu diputar. Aku dapat magenta inamoto Aoi. Sekarang ini aku benerin dulu, soalnya ada yang salah jadinya nggak bisa untuk kartunya. Ini taruhnya begini. Insert koin lagi ya. Putar botolnya lagi. Aku sudah dapat kartu. Aku dapat kartu magenta inamoto. Nah, insert koin lagi ya. Masukkan 3 koin. Oke. Sorry, ada bunyinya. Tar lagi. Tunggu saja sampai turun. Bentar ya. Bentar. Mana sih? Tuh kameranya tutup. Mau di videoin gak sih?